Mbuo nduov wuov cuotv daaih mingh huaav go nyei mingh maaiz nduov wuov la'gorx sung, maaih da'gorx sung nor. Go deix nyei, yie mbuo go deix nyei. Gan jienv daaih mangc oc. Go deix nyei oc, zoux go nyei oc. Nzueic gau, mangc gaax jauv nor. Ndiangx buangv nzengc ga'hlen nzueic deix nyei. Zuangx mingh jienv nyei. Mangc gaax nzueic gau, ga'sie Florida deic nzueic oc, mangc gaax. Duih mbiungc taux loh, mangc gaax. Lungh nzangc deix deix mbuonx yietv taux, daaih mbiungc yaac taux aqv. Mbuonx jiex liuz lungh nzangc mbiungc yaac biaux mi'aqv. Hnangv dingc mbuo deic-bung lorqc. Mangc gaax naaiv. Mingh go nyei oc, mingh go nyei oc. Taux zengv lauh deix mv baac mingh mv gaengh taux. Jangv nyei highway hnangv nzueic gorngv. Mangc gaax ndiev hnangv nzueic gorngv mangc gaax. Benx gaax benx longc maiv loh. Janx nyei ndeic maaih lai lo haaix oc. Jauv nzueic gorngv gaax. Ndiangx-lomc yaac maaih ndiangx-siaam cuotv nzueic gorx daaih. Jauv la'keiv hlo daic oc. Mbuo daaih tanh wuom wuov. Hlo dingc aqv, jangx yie buatc dauh yiem ndau jauv-hlen ga'sie, yietc i zaamh lengh ndaauv lorqc mangc gaax. Zuangx jienv hlauv nzueic gorngv mangc gaax, zuangx jienv daaih wetv hlauv-mbiec oc. Zuangx daaih zoux wetv hlauv-mbiec daaih naaiv. Naaiv mangc gaax hlauv naaiv ninh zuangx daaih nzueic daic ga'sie. Zuangx daaih wetv mbiec maaic mbiec hnangv. Mangc gaax jiex deix nzueic gorngv mangc gaax naaiv. Mangc gaax. Ninh nzueic dingc aqv mangc gaax. Ga'sie zouv daaih nyienc kuv sutv loh naaiv. Gaax ninh mbuo ninh zuangx hlauv daaih jangv gorx. Ninh naaiv gengh mungv hec lorqc ninh. Nyei hnoi yie mbuo mingh wuov jiex nzung wuov, gorngv zuangx hlauv wuov ninh maaic ninh ndau, maaic ninh biauv nzengc daaih liuz, aengx njiec naaiv daaih maaiz naaiv. Nyauc gorx zuangx jienv hlauv, zuangx jienv ga'naaiv maaiz nzoih nzengc, ga'naaiv nyuoqc maaiz. Zuangx daaih ga'sie nzueic sutv zoux daaih. La'gorqv sung yaac zuangx duqv jangv gau, qiemx maengx jangv qiemx maengx bung. Banh bung yie mbuo njiec naaiv daaih mangc gaax jiex. Deix naaiv nyiemc kuv gau lorqc, mangc gaax nzueic gau. Mangc gaax naaiv. Ga'sie nzueic dingc aqv naaiv. Mangc gaax naaiv. Nor hlo gau nzueic gau mangc gaax. Ga'sie nzueic dingc aqv. Mangc gaax naaiv. Zuangx duqv hlauv nzueic gau. Jaiv buoc jienv jaux mangc gaax, jauv buoc gaax jaux hmien mbienc nzengc aqv mangc gaax naaiv. Korv-lienh dingc loh, mbuo mienh maaih gu'nguaaz yaac za'gengh maaih gau hmien yaangh nzengc mangc gaax, jaiv buoc gau yaac hmien mbienc nzengc, buoc jaux naaiv mangc gaax. Gengh kouv haic oc. Laengz zingh duqv buatc oc. Mangc gaax aapv ni. Ninh mbuo heuc aapv mbienx wuov. Wuov, yie gorngv mbuo mv zeiz aapv mbienx, aapv ndau nor. Daaih zoux joux waac lorqc, gorngv jienv nzueic nyei lorqc. Yietc norm 30 ndorn aapv nyeiz, aapv gouv aapv gong, 35. Naaiv yie ໂດນເຕີບແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ຝຣັ່ງ ຝຣັ່ງ OK. Duqv gaengh yie lorz mv buatc naaiv ຝຣັ່ງ yie haiz. Naaiv aamx daaih mi'aqv. Naaiv fangx daic hnangv, o, aamx daaih lorz ninh guaix zoux. ໂດນເຕີບແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຫັນພໍ່ນີ້ ມື້ນີ້ໄດ້ເຫັນແລ້ວ ກັບມາຮອດ ໄດ້ເຫັນ ລາວຢູ່ບ່ອນເກົ່າຫັ້ນ ໄດ້ເຫັນແລ້ວ ໂດນແລ້ວເນາະ ຈັກປີແລ້ວ 3-4 ປີບໍ່ ນັ້ນລະ ໂດນເຕີບແລ້ວ. Thank you so much. We friend, we meet each other long time ago. So today we come here to see him again. Thank you so much. God bless you. Thank you. Okay. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. Naaiv ninh mbuo i domh norm fun nqaapv fangx yiem naaiv, caux jienv la'eix nyei gux, caux jienv muangx weiv. Yie mbuo daaih taux naaiv Janx nyei biauv daaih maaiz la'gorqv sung, mbiec yaac oix longc gau mv baac mv duqv. Camv gau nzueic gau mbiec ndau hlauv mv baac gaengh cuotv mbiec. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nduov duqv buangh doic, laengz zingh a'hneiv nyei gorx mbuo. Hnangv nor laengz zingh. Naaiv ih zanc ninh nzaaux naaiv sung, ninh dorh wuov wuom nzaaux sung, nzaaux sung, gorqv sung wuov, mangc gaax. Nzaaux siepv gau nzaaux daaih, nzaaux baeqc nzengc mangc gaax. Tengx hoc ninh yaac gengh se kuh yiem kuh nyanc nyei yietc dauh butv-zoih mbuov. Baac ninh yaac zoux gong yaac zoux duqv henv gau, ninh yaac gox lorqc, daaih 70 lengh aqv lorqc. 70 lengh zungv 80 maiv baac lorqc, buatc ninh mv gaengh gox ndongc haaix, buatc ninh yie buangh liuz ninh jiex 10 lengh hnyangx maiv baac lorqc, ih zanc se daaih duqv buangh ninh. Ninh zoux gong kouv gau lorqc mangc gaax. Gengh haiz lorqc mangc gaax naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mbuo ganh nyei daaih mangc. Thank you so much you are watching. This guy, my friend, he growing the, what, everything, he grow everything here, my farm, he grow with bamboo, he grow everything. He have the farm right here, have a lot of things in here. He have a lot employee for working for him. But he do by himself a lot. He looks still young, he's still strong. Thank you, you are watching. You need something, come get from him, okay? Thank you. Aapv loh. Caa jienv aapv, caa aapv ndau wuov. Zorqv aapv naaiv. Hey, come into your side. Ndau niaa, ndau niaa. Da'jauv deix yie ndamv ndau duqv niaa, da'dangv jienv ndau maah. Come this side, right here. Right here. Da'jauv daaih naaiv oc. Right here. Da'jauv daaih naaiv maah mbuo. Nanv jienv zaux, nanv jienv ndatv. Caa duqv daaih. Naaiv, caa duqv daaih loh. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv la'eix caa duqv daaih jangx. Wuov dauh ziouv zorqv daaih nanv jienv liuz, zatv jienv liuz, caa duqv daaih nanv jienv. Thank you. Mingh maengx yaac duih mbiungc, nzuonx maengx yaac taux naaiv duih mbiungc loh, duih hlo gau mangc gaax. Mbun-jieqv taux dorh jienv mbiungc daaih dox njiec. Daaih hlo gau mbiungc. Mbuonx-baeqc taux naaiv zorqv nyungc siou nzengc mi'aqv. Maaih diev maaih waac ga'naaiv ga'sie mbiungc ndo dingc aqv.